Nuáz foillé ekká suwab beci. Uro hátamot nuáz foillé de suwab. Baade den rakót nuáz foré de yián suwab beci hoó de fúinni, yián ói náki no? E mosola ekká zanibolla mone hoór. Dure baki, assalamu alaikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá muhtaram bái beci cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de, Soful awalor mutallaka to maruf o mochhur, kintu maincé hoó hí goré de, imamor fise tíyon ar den rakóttu suwab beci, ban rakóttu aró. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Yáni motamuti sof bondi gorí tíya de eçe muktadi ókkolor bútore, musolli ókkolor bútore honnúa beci afdol wa aula? Añí onorár muúntu añár muhtaram sualor juwab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab. Awwalan, masala yiánor mazé añáráttu hodukkún masail zananán zoruri. Añár bái ziyán sual goijjé, musolli ókkolor bútore honnúa beci afdol, hon rakóttu tíyaire suwab bec fa no fa, inor mutalleka añára zodi zainto saile, masala yiánor mazé hoekkán masala añáráttu zana foribó. Ek nombor, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها. Hadis sahih. Yáni, sof bondi goríbar somot de foila morot fuain zun balegin zetará asé tará. Soful awwal, soful sani, soful salis, foila nombor, dusra nombor, tesra nombor sof. Morot fuain fura giyé goi. Tar bade nabalek fuain ókkol. Atfal eriya. Yar bade zaiyóre maiyafuaindor sof. Sof bondi goronor zabeta, torika. Wade mashayikh. Ematta bas kiya gorom mazé nuáz forer, fuain suain loiyóre, mosjidot zai no fare, nuázor thaim ói giyé goi. Bou ziyóre dik tuáñra uzu bano, jamat gorí nuáz fori. E surotor mazé bou zamai nuáz forer dóra, zamaiye endilla imam bana de endilla goríyore foila foribó, tarfor nisottún bou tíyaibo. Saiyó abar duizon manúic tákile imam ban rakóttu ziba asé imam, den rakóttu ziba asé muktadi. Endilla gorí fore de no na? Kintu maiyafua morotfua óile maiyafua íba fisottu, fisor sofot foribó. E duizon óigoi. Foila sofor mazé morotfua. Saiyó abar golot goríyore, bouwore de asé dhakóttu, den dhakóttu tíya goraiba saiyó. In masala beci zananán zoruri. Ei hadis corif ibar uore, benar uore, mai bou duizone zodi, bou zamai zodi nuáz forer de óile, e surotor mazé bou íba fisottu tíyaibo. Foila sofor mazé zamai. Motamuti soful awalor mazé morotfuain, balegin, yá fura gilé goi, nabalek morotfuain, yar bade beçiyain, zerfuain, bura manúic, hono osubida nai. Sof bondi goronor torika. Ematta añí hoggwá hadis corif yián onorár muúntu pec goríyum, cizin añáráttu buza foribó. Buijjó né ki hoiyí? Sof bondi goronor mazé hoekkán ahkam zana forer de, bútore masalan, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول. Hadis aró ekká lamba asé. Toi notija ki neerer? لاستهموا, ahérottú hadis corif mazé لاستهموا, ezzon ezzon kura ditam hoó de. Mani, lotari diyóre, añí agottú zaiyum, tui hoó de añí agottú zaiyum, munafasa ari. Lotari diyóre, ó sofol awal suwab íba loibálla buli harahari dito, añára Rohingya hotár mazé harahari. Tóile motta soful awwalor sóab hodún, añára buzí faillám hádis ibár dara. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول." Azan don udda sof awwalor fozilot yián zodi maincé zainto bóliyore, "لازدحموا." Ezzon ezzon kura dito, lotari diyore zate, mani, sof yián loibálla harahari dito. Tayyib. Muttafaq alaihi hádis. Buhári Córifot, Muslim Córifot hádis ibá asé. Ar uggwá Muslim Córifor hádis. Uda anguri khan gojje murubbi ókkol. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في أصحابه تأخروا، فقال لهم: تقدموا فائتموا بي، وليأتم بكم من بعدكم، لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. Toi murubbi ókkol, yiánor mazé maincé añáráre beca beci manúic gofloti gore. Gofloti gore mani, nomazor thaim óiye, jomaat kaim óibar thaim ói giyé goi, eçe hoto gofi gofi táki giyé goi, hotá hoi táki giyé goi, meheman aiccé ba yá to zaiyum deri, ahéri rakator mazé lottari no óinne, ek rakat lottari no óinne, dui rakat lottari no óinne, dui rakat zari zoggo óinne, mozbuk hísabe foijjon deri, sóab to borabor faiyum. Hotá beci. Hádis córif ibár mazé bilkul cisi añáráre mana goijjé de, onora nomazor mazé musabaka goriba, agottú zaiba goi. Jomaator mazé agottú zaiba, takbiratul ular ki asé? Takbiratul ular fozilot asé. Yián ekkán alok sóab. Hádis córifor mazé asé, "براءة من النفاق", en hoiyé. Honikiyá zodi takbiratul ular sáte zodi, takbiratul ular loi zodi jomaator sáte nomaz foijjé de óile, diyan niyamot dibo de eçe, ekkán niki nefakottún baraat buli hoór. براءة من النار وبراءة من النفاق. Subhanallah. Takbiratul ular hodin fozilot sóiya. One zaiyum deri buli hoiyóre fisottú táki gile agodi, ai, ibar torof icára goijjé hádis córif ibáye. En no goijjé hoiyóre. Te arekkán ahkam eçe sóbbondi gorónor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, yaáni jomaat ekamot donor baade han loi, han loiyóre milai dito. Rosul sallallahu alaihi wasallam aiyóre, endilla gorí borabor goríyore firista sofor dekká gorí tiya gorai dito. Hoito de ki, "استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم." Etolla, eçe hádis córifor mazé asé de ki, "يليني منكم أولو الأحلام والنهى." Hádis córifor mazé, "ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم." Hádis córif ibá wadeh, foriskar, añár bái sual goijjé, sual ibár juwab hádis córif ibár mazé di félaiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, foila sátor mazé, yaáni imam sáb, imam sáb baade imamor dháke ziba asé ibar uore firista ókkole rahmotor dua gore. E firista ókkole ki gore? Taralla buli gore, estegfar goille hoó, dua goille hoó, raham goille hoó, yaáni har mikká nisbot goille estegfar óibo, har mikká dua goille dua óibo, har mikká nisbot goille rahmot óibo. Kintu ar ektelaf asé, kintu firista ókkole dua gore de, ziba imam sáb, imam sábor dhákot ziba asé iba. ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Etolla buli ore murubbi ókkol, onora beci kucíc goriba de, imamor dháke gori táibolla buli ore. Imamor fisottu ziba asé, uzu uzu, tar baade imamor baade ibar uore Allar rahmot. Firista ókkole dua gore. Yar baade zaiyóre, dhen dhákottu udda ban dhákottu, añár báiye buzíbolla saádde, ki dhen dhákottu sóab beci naki ban dhákottu sóab beci? Añí to imamor borabor fisóde táilam. Kintu dhen dhákottu beci afdol naki ban dhákottu? Ei ciz yiánor mutaalleka baaz ahle elomor koul saiyé. Kintu sarahatan Rosul sallallahu alaihi wasallame ciz yián dhen dhákottu, oinno oinno hádisor mazé asé de, "إن الله يحب التيامن" hísabe dhen dhákottu, hár ciz dhen dhákottu bála beci, ban dhákottu aró, yián apnar zagar mazé thík asé. Kintu mosjidor mazé aiyóre sóbbondi goribar somot mazé, eddur hádis córifor mazé tahdid asé de ki, Óile essa tuáñra Allar rahámot imamor uore, tar baade imamor dhákot ziba ziba. Ehón hádis córif ibá loiyóre maincé yá keéngori hoi fare né? Ebbe fisóttu goillé dite yá. Falda falda, goddana uttú falda falda, ó sóab ibá loibolla imamor dháke zaiyóre thélatheli goré goi. Rohingya hotá hoiddé ri, thélatheli goré goi zaiyóre imamor dháke, ó sóab ibá loibolla. Jumla samein hadarat, mashayikh, afsus, boro afsus. Hál yián ki foroz, ki wajib, ki imamor dháke no gile ki, yani, tuáñre guná lekibo de né, tuáñr nuwaz sóiyi no óibo de né? Kintu hotá uáno hél gora foribo, izaul muslimin haram. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar zonore toklif no dibálla mana goijjé. Ar zonore nuksan no foóñsaibálla mana goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, la darar wala dirar. Ar zonore iza foóñson, ar zonore nuksan foóñson. Aró bolki giyé de nuwaz foribálla, aró mosjidot falda falda zaiyóre imamor dhákot zaiyóre táibolla bóle, sóab ibá loibolla, ar zonore toklif di, yián córiyote ijazot diye. Mosjidor maze zedún musolli ókkol goille, bekkúnor Allar rahámot. Firishtar torfóttu. Zodi tui age giyó de óile bekkúnor agottún, ó hádis córif imamor fisé Allar rahámot goré hoiyé de, firishta ókkole dua goré hoiyé de. Yián loibolla bóle de, tui zodi age giyó de óile, tuáñlla mojal tákile, alhamdulillah, mojal nai niki, ziyót zaga faiyó, yían maze zaiba goi, saiyó, thélatheli diyóre, ó mumikká zaiba saiyó. Thélatheli don, yián guná beci, uánottú sóab, uánottún aró. Imamor fisé tíyaiyóre sóab ziyán faiba, sóabottún aró, thélatheli don, yián guná beci sokto. Etolla fukahaye keram ókkolor ekkán mabainor maze kaida asé de ki, daf'e mudarrat mukaddam, jalbe manfaatottún aró. Tui ekkán ciz faida hásil gorór, kintu faida hásil yián goríbolla zodi nuksan ódde óile, tuáñttú asé, nuksanoré torok gora foribó, nuksan yián no gora foribó, faida yián hásil goríbolla bóli óre. Yián óile ki jalbe manfaat, ene daf'e mudarrat mukaddam, jalbe manfaatottún aró. En fukahaye keram ókkolor mabainor maze kaida mochhur. Khulasatul kalam, añí hotá ekkuare tafasil gorí hoidde kiyólla, barbar sual gora no fore fán. Mosjidor maze zaiyóre, one zodi foila sátot giyé de óile, imamor dhákottu sóab yián loibolla bóli kucíc goríba. Ar no fo niki, hono osubida nai. Ar dase den dhákottun, ban dhákottun, yián hono dara mada nai. One ziyót zaga faiyó, asá aramse yían maze zaiyóre nuwaz foriba, incállah Allar rahámot tuáñr uore aibó. Há, albatta bas ahle elme hoódde ki, den dhák ziyán asé yíanor maze afzal beci, ban dhákottún aró. Yían mani motolob endilla. Imamor fisé borabor ziba asé íba tíyaibo, yar bade den dhák, tar bade ban dhákottu, tar bade den dhákottu, tar bade ban dhákottu, tar bade den dhákottu, tar bade ban dhákottu. Endilla en no de ki imamor dháke fisé yían tíyaiyóre foila den dhákottu ekkuare sóf fura goríba, tar bade ban dhák ziyán asé yían fura goríba, en no motolob. Yían ikká ezzon, ikká ezzon, ikká ezzon, ikká ezzon endilla. Imamor fisé tíyaiba, tar bade den dhákottu tíyaiba, tar bade ban dhákottu, tar bade den dhákottu, tar bade ban dhákottu, endilla. En no de ki ekkuare ba den dhák ekkuare fura goríba de, tar bade asé ban dhák fura goríba, endilla no. Ziba tayamunor masala ziba asé, den dhák fozilot beci, sóab beci hoiyé de, yíanor zodi riayot goittó mone hoilé eriya. Ei hísabe safbondi gorí nuwaz foron, yían óilde córiyotor motolob. Acá gorí eddur foijjonto Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Kuran ar hádis moto amol goríbolla toufik douk. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.